Ecche mui tomar ei Sopollar Chakma din paloni dinnot hajir tenei hub huji mone gorongor. Ekkan agedi amar Toruni Parar Harbari Nano je hodan hoye settun duri mui ekkena arambo gurim. Te hotte age porisoy dibar lajai Hajrisora manuj. Se hodagan te hub sidottun hulinei hoye. Muiyo ta loge loge bego age begottun bej gorbo gurim. Ecche goda edede gang bamor ami jidukkun Chakma agi, jidukkani Chakma adam age, tumi Hajrisora Toruni Para dokken jagat thenei te je Chakma din palor, tomar je hi hoide, iyan je onusthan guribar ekkan manosikota, bekkune bolabol dinei je tumi onusthan goror. Mui do mone gorong tumi amar ei edede gang bamor jidukkani adam age, sittun bej tomar hi nang hoide sunang tumi goror bili mui mone gorong. Te ta hodak tuli docche, idu enei, idu jekkene hi biharan protistito oye, ama Buddho biharan, Buddho mondiran, sittun duri adamor unnoti or, elakar unnoti or. Se hoidene mui hobatte jeinei toma idu bap-bei ma-bon lok ekkan hoda hom be hi, ami ena je onusthan guribong, Biju guribong, Chakma din palebong, se loge amar je dhormo sanskaran age, se dhormo sanskaran ami puri no pelebong. Somajjo loge dhormogan ek loge agoi nibitte ami samajik onusthananit, dhormiyo onusthanani ami mani solibar chesta guribong. Mui tomaidu hojoli gurim, tumi ei Hajrisorat gelle bojor je kothin sibor dan goccho, tomar uddog, tomar ayojon, tomar gorba lubiyedi mor hub monot pocche. Te ecche je onusthananot judiyo tumi sigon adam, tumi nijor bole je tomar onusthan goror, mui sangadik huji oyong. Tobe ei onusthanani ekebare ugure habot ni no pare. Senore ei hoide gradual evolution, orthat aste aste guri senore lare lare guri guri senore hi nang hoide poriborton guri guri sanskar guri guri ami jate bhobissote aggrohi jei pari, se chesta amar bekkuttun gora poribo. Mui edede gang Suloani ponchayeto toppottun Suloani Harbari ijebe bekkunore mui hojoli gurim je ecche je Chakma din hittey palir ami, siyen ama Sujoy babu tomare bekkune poriskar guri hoi di, se dinno amar hittey palana dorkar. Ecche bana bana Humorghat sagalat ei dinno pala or. Mui aja gorong amar bekkune judi ami bola bole ami judi bekkune uddog ni, ei dinno ami bana bana Humorghat sagalat noi, puro edede gang Suloanit ami age palebar chesta guribong. Siyen ami Suloani toppettun chesta salebong ebong ami bekkune judi hojoli guribong, ei dinno jate hi nang hoide bekkune pale paron. Senottei mui ei Pajendra Para, sorry, ei Toruni Para, ei adammi gunore arokbar mo sidu bodottun patturu turu janem. Tumi je ecche hi nang hoide ei Hajrisora ba Toruni Parat thenei ei onusthan goror, siyen amar Chakma jador sok pudi dibar ekkan ham. Se ami se sokko loi bhobissote jate somosto ei edede gang bamot ami ei dinno pali pari se chesta guribong. Tobe mui Somoyano bej deri oye, hobar bej balokkani age, bej hissu no hom. Tobe mui tumi jehetu iyen ecche 6 bojor dhurinei palor, mui ekkan tomaidu hojoli ragem je iyeno loge amar somaj sangskaror hiju hiju jinis amar iyot aro jore dena dorkar age. Jemon iyot ama Chakmar je hi nang hoide porompora je amar khaddoni roye, era sik, era goran, samok goran, se jinissani jodi ami ekkan nirdisto jagat ekkan stall banei banei ami jodi manujottun biji, je ponchayete guribo, se ponchayeto toppettun jodi sini arrangement gora oi, manje hobor pele sagore nei hebak ki siyen, ebong se logeyo amar traditional jodokkani jinis age, sini biji degebar sanye ekkan prodorsoni thebo. Sen jodi thele arokkena gom olun parapang. Esarayo ei je amar je Chakma dinno palebong, iyen ekkan hi nang hoide amar samajik onusthan. Ei onusthanano bor gurinei guri jate amar adame parelligune di ek poisa hamei paron, se hamebar pottano tarare jate sujog guri de oi. Honde iyot hi hoide ekkanot hi nang hoide era sikko dogan, ami sini prochar gurinei guri judi sinire baro manje sidu tuli tuli pari, manje hobor pele prottek festivalot ebak ama Chakma traditional hi nang hoide je hanani age sini hebatte. Te mui bej hissu no homar, somoyani bej oyegoi, tumi bekkune rong dong sebatte bacche ago, bego jeredi mui arokbar bekkunore hojoli gurim, iyen jate tumi bana bana 6 bojor olode ecche, prottek bojor ei elaka bhittik tumi iyen salei jebar chesta guribi, ebong bobissote amiyo solani toppettun ama sadhyo moto sohojogita sahajjo guribar chesta guribong. Iyen jate ami sara Ededegang bam ontopokke polledi Ededegang bamor amar 51gan adam ponchayet age, se adam ponchayeto sidu ami tuli dhuribong. Ei dinno ami hengari goda Ededegang bam elakat palibar bebosta gora jai, se sidegan ami guribong. Te ei ajagan ragenei ragei mui arokbar iyot je muluk gorbagun agon, je gorbagun hi nang hoide moncho ugure jara gorbagun agon, bekkunore mui arokbar juju janei ei holabot ajil oye Toronipara Hajarisora bap bhei ma bon, bekkunore mui arokbar juju janei mo hodagan iyot somorilung.